Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hanya norong no lamsago. Tini ka ani first time vlog. Miawo ang berisi kami pemani kam samung nagai. Tabuk ang kami wo thangna nai tongo. Amoga ani mother in law ang thana bagai naireng hori tongo. Tabuk ang thangnai. Norong nai manana. Soya kari nai tongni ang first to last ang kami thangmani friend song tenorok nai tongdi soyawoi tabo ang lamdi nai ani kami wo nai di tabo ang story ka rok nai tongni friend song asuma yang por perno beli ya naga sate bikya agak kok